Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ngapain ini gua, Dara? Udah diam di situ bang, jangan bergerak ya. Udah begitu doang. Kagak ada yang susah apa actingnya ini? Ayo cantik, motornya hidupin. Ayo kita mulai ya. Kamera, roll, action. Lah. Cut. Oke bagus. Kita break dulu ya kawan-kawan. Gue yakin pasti mahal ini mang kalau dijual. Soalnya kalau gue pegang-pegang ada 20 gram ini mang emas. Kalau benar 20 gram berarti 1.200.000 dikali 20 li. Wah, 24 juta mang. Buset, cepet banget lu ngitungnya. Kagak pakai direken lagi. Kalau soal hitung-hitungan mah otak gua udah mode otomatis mang. Cerdas juga lu li. Tapi tetep lu kalah sama Torik, 2 bulan udah pergi haji. Buset, gimana orang sono ya yang tinggal di Mekah? Udah haji sebelum lahir kali ya? Kakak. Udah fokus ke emas lagi. Kalau kita jual, duitnya buat apa nih Li? Banyak udah rencana gua mang. Gua mau nebus motor, bagi emak gua buat beli beras, sama balas dendam naga emas dah. Kalau gua sih pengen ganti duitnya Toil, terus bantuin Toil bayar kontrakan dah, sama temu kangen sama Inces. Kagak dah, Inces sekarang kejam Li. Gue mau lawan naga emas aja dah. Ya udah, mau lawan siapa kek? Udah yuk berangkat kita jual. Gas 3 kilo Li. Buset Lai, muka gua udah bonyok ini. Jadi pemeran pengganti, duitnya belum juga kelihatan. Sabar Den, kaki gua juga udah pincang ini. Syuting hari ini kita tunda sampai besok ya bang. Besok jangan lupa datang pagi-pagi oke? Ini uang untuk kalian nih. Nanti kalau abang konsisten, saya bakal tambah uang sama bu saya buatin kontrak biar abang juga punya jaminan kerja sama saya. Iya Dara, makasih nih. Tenang aja, besok saya datang subuh-subuh dah. Abis sholat maghrib, sholat subuh maksudnya. Lai, sembahyang setahun sekali aja pakai ngaku sholat subuh loh. Kek. Iyalah, bocor halus banget dah mulutnya botak. Udah, pokoknya besok kita kembali lagi ya Den. Iya dong, pasti tuh. Ya udah, makasih ya bang. Sama-sama Dara. Alhamdulillah, dapat bayaran pertama. Dah, deg-degan banget bol gue ini Den. Coba dah pegang. Oh enggak, emang gue cobaan. Udah buruan buka lagi amplopnya. Yaelah, sabar ngapa? Set, berapa ini? Wah, 1 juta Den. Alhamdulillah, seharian dapat 1 juta. Walaupun muka panas ditamparin mulu, tapi demi anak bini kagak gua rasain sakitnya. Iya Den, kagak mengapa koreng-koreng dikit. Kali aja ini awal jenjang karir kita untuk menjadi artis papan coran. Kakak. Berarti kita udah setara sama Jefri Nichol ya? Kalau gue sih iya kayak Jefri Nichol. Kalau lu kali kayak Jefri tukang parkir. Kakak. Kakak. Bisa aja oli bekas. Yaudah bagi dua. Lu 300, gua 700. Buset dah, gua amplas tuh pala. Bagi rata lah. Lu 400, gua 600. Yelah, jangan belajar korupsi lu, Lai. Malu kalau artis korupsi. Kita kan publik figur. Udah gope-gope. Tumben lagi bener lu. Yaudah, ntar kita orang gope. Ayo dah, kita pulang, Lai. Mari kuy, mari kita kuy. Ini surat-suratnya mana, Mas? Wah, kagak ada, Mbak. Itu emas warisannya saya di kampung. Surat-suratnya udah hilang, Mbak, dimakan tikus. Saya nggak nanya emas ini dari mana. Yang saya tanya surat-suratnya doang. Soalnya kalau jual kayak gini, takutnya ini barang curian. Lah, sembarangan aja, Mbak. Nggak lihat muka saya alim begini. Masa iya saya nyolong? Iya, Mbak. Yang bener aja dong. Ya, kalau nggak merasa, nggak usah marah, Mas. Tapi harganya bakal di bawah pasaran ya kalau gitu. Berapa, Mbak, kalau tanpa surat? Ya, kalau 20 gram tanpa surat paling 20 juta, Mas. Soalnya kena potongan. Gimana nih, Li? Jual kagak nih? Lah, jual lah. Udah bagian 20 juta. Yang penting punya duit. Deal berarti ya. Ya udah Mbak, jual aja Mbak. Oh, ya udah, saya cek dulu ya, Mas. Nanti kalau cocok kita langsung proses. Oke, siap Mbak. Akhirnya megang duit juga kita, Mang. Kagak sabar gua bawain mak gua beras sama jalan-jalan pakai motor gua. Sama Li, gue juga pengen banget bantuin Toil. Pasti Toil bangga punya sahabat kayak gua. Pokoknya abis dapat duit langsung kita mencar ya, Mang. Mas, maaf ya sebelumnya. Ini emas yang Mas jual emas imitasi, Mas. Mas mau coba nipu saya ya? Lah, yang bener Mbak. Coba cek lagi. Udah, Mas. Masa emas disiram pakai asam citrat langsung luntur? Nih, lihat jadi putih emasnya. Buset, iya itu. Lah, berarti Bu Eti beli emas imitasi ya? Ya adalah, rugi dah kita. Udah, berapa aja Mbak bayarin? Biar nggak sia-sia kita kesini. Maaf ya, Mas, kita nggak nerima emas palsu atau imitasi. Maaf ya, Mas. Ya, Lih. Kandas dah angan-angan kita, Lih. Mang, dengkul gua lemes ini, Mang. Gendong gua, Mang. Gendong. Gua rasa Allah kagak ngizinin gua bahagiain mak gua pakai duit gituan, Mang. Sama, Lih. Mungkin Toil terlalu suci gue bantu pakai duit haram. Ya, dialah nasib. Susah amat ya cuma pengen bahagiain orang tua. Sebenarnya gampang, Lih. Cuma kita aja ini yang bikin ribet. Terus kudu piye, Ki? Piye? Gimana, Mang? Udah ketemu bapak kandung lu? Belum, Meng. Gimana sih lu, Mang? Gua udah bela-belain jagain galon sendirian biar lu bisa nyari bapak kandung lu. Belum ketemu juga. Iya, sorry, Meng. Hargain dong usaha saya, Mang. Iya, gua minta maaf, Meng. Minta maaf kagak akan mempertemukan lu sama baba lu, Mang. Emang lu kagak mau ketemu baba kandung lu, Mang? Siapa tahu dia orang kaya juga. Kan bisa kecipratan saya, Mang. Hi. Siapa sih yang kagak pengen ketemu baba kandung, Meng? Terus lu ngapa belum ketemu juga? Kehabisan ongkos gua aja pulang BM. Begitu. Wajar dah kalau begitu mah. Hihi. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Yeay. Wah, ada fans kita, Den. Pasti mau minta tanda tangan. Lah, muka lu ngapain tuh, Mang? Ya, kasih tahu lah. Udah siapin kertas. Ntar gua kasih tanda tangan gua lu, Uk, Meng. Lah, bagaimana sih, Mang? Kagak paham gua. Lu kagak tahu ya kalau sekarang gua ngikut-ngikut syuting. Kagak ada yang paham dia, Den. Gitu-gituan. Cuma sekelas artis kayak kita doang yang ngerti. Artis apaan muka bunyok begitu? Artis berita kali lu ya yang ditangkap terus digebukin masa. Hi. Buset, maling itu mah ketuk. Wah, kakak. Kasih paham, Meng. Udah, kita nggak ada waktu ya buat ngobrol-ngobrol. Udah buruan. Nih, mumpung gua masih di sini. Kalau mau minta tanda tangan, kerajinan menanan. Wah, kakak. Mang, tanda tangan masih pakai jempol aja, pakai segala mau jadi artis lu. Malu, Mang, kalau ada yang minta tanda tangan nyari tinta dulu. Hihi. Kok kakak? Siapa itu begitu? Lu meded. Udah yuk, kita balik. Udah gerah banget ini. Ayo dah, jangan nyesel lu ya. Kok kakak. Sok-sokan mau jadi artis, berak aja masih di jamban lu. Wah, kakak. Lah, lagi kagak punya duit kali dia, Mang. Jadi rada-rada stres. Hehe.